Abamenyi bekenyoro kia Isincha ime ye wadi ya Kiabonyoro me county ya Nyamira nigo litukulia lero bakorokorobekana asibaganitie banyare ko bakwigulirwa enyagitali iyabetege kwagachwa emyaka wetania emerongibere yanyarire koba yekoera gukwana amuna balikia mangana nigo batebire buna onyenyagitali itergo chikoigurwa asobwango nigo basabira magacha yo anyare ko bagakwegwa eskuru elio chinyomba cy'uburaro kinyare ko bachikwagachwa asensemeyo. Watoto wako hapa wengi lakini sasa watu wanateseka. Abo n'abanyakenyoro banzicha eyo egotoke meye wodi ya Kiabonyoro eyekoragwa no MCA Vincent Penecha nanigo bono abamenya abayiga besokire na kwimurunganiria ugutaigurwa kwenyagitari eyiga yanzicha dispensary eyo yachagete kwagachwa emyaka emenge ya etire cheno motuleti okoruku Daniel Mumanyi menyiko 1 Irensema amata enyagitari eye eyagaje tune masanya inje nkoro kwa Marieta Josephine Church twaberega iga basomba nsicha abantu bacha batutenga tokorera bara magenderero mbago tokorera korurara iga etotaitu omorai bwebitendo tayoyo gotebango korare ogenda oyo minto province oyo orarire nerore gusuguma nyagitari ekonyatwararire yaigoirwe igo tokorera twamoinyora buna bani gatomanyeta sense yiga aiga mbakwanera makungu ayo babeire bagwetera kubwatikana n'ubware obwo bakogenda gucya kuriya obobwenya bona baesimiwa bagocha bariya chikura abangina baito bakwenda lyanyanaro abandi bagende ndiba bona otochandegete kenyoreke abangina bagonkera injera abarwaire bakwera njera bataraikanyagitari endiba kinyagitari kinde cyarure maega cyaigwirwe inkintu twakorete gatareke asa Marieta Josephine Machukungoroko igonko bori nakiga ke para yite salegete korona kanyoma twekenyoreke na pare na bereiga korona gakinirete na bondo kinyagitari ge yakora imyaka 24 na kinerega iga na nyorira abantu bondo setengo bori nanaki menecha nande ngaiko chikonyorera omwana jagitari teyo igo tokontigani konyora abana toimoka bari twatacha na magoro bakendiba twanyorera abana njera nabo mugambi to bene chate tonyorera abana njera atari gotoroserie para nenyagitari tomoroke menecha kubwatikana na yaiga nigo bamukirie burayi obwo babeire bagutwara ngoro gusaira asia tuyo kombo ekenyoreke ne yeito enyagitari yenkare yachete lakini terakora kende gionsi na ari gusabana ki oroje bakemirango yonye muarigereria amuna yagotire gabaka yarukire inki ekenende getigarete chitirisa chionsi chiaerire oroje muna torega igegetieke kerege ndo bono ngaitogo jirende alietane mbito ndigo kinanga aba MCA bagocha kina menecha otebango chande na irujire sankore nyagitari ye mokole gasibuya ogenda ntwanya komorora epara gako be komoro moikimata aria sakoro kubaracho otiga ko jari institute ye ra para teyo abana bagocha nonyera amache ntubwatia egento kyo kumineke abantu aba bakori gichikura iya bakori ya esogo tonyora busa twatigara togo chandika ase ensemo yende ebagosereirie gochakoira endemereyo yenyagitari yeiga gose bainane endemereyo gochase eskuru erio chinyomba cy'uburaro cy'abana cyagachwaroro onye mbari gocha koigorerwa enyagitari yeiga ase obwango arietangoro kwondie ki Mose Magaki enyagitari yo muchando twakora maandamano rera manene ntwale kogenda Labor Day ngitogo jokoro etwacha to demonstrate nyagitari ye pi eigoru anyatari ko igoru demonstration twatera no gore mobo wesotoira nye school readers ibwere mbepi ingo reporter getembe koroigansi cha eyo gotoka imeye wodi ya Kiabonyoro ebunge ya Burabu county ya Nyamira inche Fatigad Gisemba.